Clayton ydw I, a dyma be fi'n gwisgo heddiw. Fi wastad wedi bod yn berson creadigol ac yn licio dangos hwnna yn y ffordd fi'n gwisgo. Mae dillad unigryw yn apelio ato fi, pethau efo studs ymlaen, a dwi hefyd yn hoffi casglu scarfs gwahanol. Dwi'n person unigryw a dwi'n licio gwisgo dillad unigryw. Heddiw dwi'n gwisgo'r cardigan yma. Nath brawd fi prynu hwn am anrheg dolyg I mam, a wedyn nes I ddwyno. Mae mam heb wedi cael cyfle gwisgo fe oherwydd fi ano fe o hyd. Be dwi'n licio am y cardigan yma yw mae fe'n maint mawr, mae fe'n gyfforddus ac yn llac. Dwi'n meddwl mae'r cardigan yn ychwanegu haen arall a mae gwisgo lot o haenau yn ffasiwn. Dwi dal heb wedi sylwi fod wedi mynd o wardrobe fi. Mae da fi crys denim ymlaen a mae yna botymau perl yn mynd lawr y canol. Dwi'n fan o'r crys oherwydd mae bottom yn mynd lan i'r top a mae jyst yn disgwyl yn smart iawn. Mae'r crys yn hyblyg iawn, allu di gwisgo fe mas, neu mae fe'n gallu cael ei gwisgo'n mwy hamddenol. Mae da fi gasgliad o sgarffiau gwahanol. Mae da hwn sgol penglog ymlaen. Mae fe'n ffasiynol a dwi ddim yn dyddio. Dwi'n gwisgo sgarff trwy'r flwyddyn. Fi'n gwisgo'r sgarff yma mwy am y style na gadw'n gynnes. A scarf is for life, not for Christmas. Y pe dwi'n licio fwyaf yw'r esgidiau yma. Ges I nhw o Vivienne Westwood am anrheg dolyg, a mae da fi par arall yn ddi. Mae'r esgidiau yma'n lliw aubergine. Fi'n licio'r lliw oherwydd maen nhw'n gweddi'n neis efo di, a mae rhaid I mi gwisgo di lot yn gwaith. Fi'n gweithio fel artist colur yn siop fawr yng Nghaerdydd. Mae'r esgidiau mor gyfforddus. Maen nhw'n sgleiniog sydd yn ffasiynol ar hyn o bryd, ac dwi'n hefyd yn licio'r bathodyn ar y ffrynt. Mae'r trwsys sydd da fi ymlaen, maen nhw fod I merched, ond dwi'n licio nhw oherwydd mae'r fath o panel lledr ar y ffrynt sydd yn ffasiynol. Maen nhw'n dyn ac yn gweddi y siap fy nghorff. Dwi'n hoffi pethau lledr, dwi'n gwisgo lot o lledr fyd. Dwi'n hoff iawn o gwisgo clustdlysau. Pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n arbrofi efo piercings a pethau fel yna, a dyma'r un nes I gadw. Mae'r un yma o Vivienne Westwood, sef un o fy hoff brand. Mae da fi studs cyffredin I gwisgo I gwaith, ond dyma un fi'n hoffi gwisgo yn fy amser sbar, ni'n mynd mas. Nes I prynu rhain fel par, mae rhain y mwy o drata fi wedi brynu. Nes I golli un ar noson mas, ond yn ffodus dim ond un twll sydd da fi. Hefyd mae da fi colur ymlaen, mae fe'n edrychiad eitha naturiol sydd, mae da fi jyst bach o bronze ymlaen, ond os o'n i'n mynd mas fi'n licio arbrofi efo colur, felly fi wedi arbrofi efo pethau fel amrannau ffug a pethau felly. Dwi wastad hefyd yn gwisgo'r band elusennol yma, mae fe'n agos iawn ata fi ac yn bersonol I mi. Mae'r llythrynau gwahanol yn sefyll am rhywbeth, sef stomp out prejudice, hatred and intolerance everywhere. Clayton ydw I, a dyma be fi'n gwisgo heddiw.